Mitnanner. Mien Naam is Uwe Maas, dat is mien Fründ Johann. Ja, moin. Ja, wi sünd an'n 31.3. to Gast in Ollenborg. Doröver freien wi uns heel düchtig. Un dat Thema lautet von dit Johr: Wi sünd frie. Johann, wat fallt di denn to disse Thema in? Ja, Freeheit is dat Wichtigste, wat in disse Land geven deit. Ja, dat stimmt woll. Wi dürven uns frie bewegen, wi dürven overall henfahren, wor wi willen. De Grenzen sünd open. Ja, dor hest du allerdings recht. Dat stimmt. Dat is ok heel wichtig, dat mutt egentlich ok so blieven, of dat sall ok so blieven, ne? Ja, aver ik glööv, so mennig een weet dat neet to schätzen. Aver ik glööv, dorvon dörv man sik gor neet ünnerkriegen laten. Nee, dor hest du recht. Wi wünschen jo völ Pläseer an'n 31.3. un wi wünschen jo völ Spaaß. Dankeschön.